ZBC News, leitung thuthak, thu tuamtuamte, ni 8, 2016. Imphal ah buaina lianpi piang in ah JAC, Joint Committee Action Anti-Tribal Bill pen Manipur gam sungah ngah baih theih nadingin mipite in ngen uh a, hih mipite i ngetna pen tu laitakin Manipur gam sungah Manipur mipi in lam khakcip ding nai 24 sung cih thu tangko khia uh hi. Bang hangin khakcip ding hiam cih leh hih lungphona nei, Delhi khuapi a lungphona neite pen palikte in satgawp, benggawp, vuagawp cih thu hangin Manipur khuasung pen nai 24 sung ZBC News kizopna tuamtuam panin kong tangko uh hi. Imphal sung, Manipur gam sung buaina tuamtuam, nek le dawn, mehteh mehga ahi zongin, bawl theih tuamtuamte a kipan ahi zongin, vanzuakna lamah gentehna in ah vanzuakte in ahi lopi min bawl tawm in ah sa ahi, sa tuh ahih leh zong tua hi ci Sente van hoih lo, van tuh bawl dan mah in ah a tuh tampi a hoih lo kibawlin kizuak ahih manin hih pen zan halin mi khat kiman cih thu kiza hi. Hih mi a kimante in a van zuakna pen dik lo ahih manin hih a kimanpa pen Ajay Store ci uh a, hih a van zuakna store ah a van kimante pen a hoih lo vive ahih manin amah pen India sum teng 3 kigam ding hi cih thu ni za hi. Leitung kimawlna tuamtuam lamah, bawlung kisuihna tuamtuam lamah Manchester United te in Villarreal defender Eric Bailly pen a team uh ah lak dingin genta uh hi. Tennis satsiam khetsiam Maria Sharapova pen si kisit ding cih pai nuam lo ahih manin hih a si kisit nading a va lut lohna hangin ah amah pen kum 2 sung khel thei lo ding cih tennis kimawlna lam panin makaite in gen uh hi. Bang hanga hih amah kum 2 sung kimawl theih loh nading dan pia hiam cih leh sisitna ah zatui pan kham, kham theih guih theihte zang maw zang lo cih kimawlna lamah kinaksit mahmah in amah pen hih sungah khel thei lo ding hi kum 2 sung cih khaktanna kipia hi. USA gam sung, tu laitak USA gam sunga hong tung ding 2016 November kha sunga kitel ding kumpi Democratic le Republican ah a kidem ding Donald Trump le a gelna tuamtuamte uh, tuamtuam kizakna tu laitak pen Clinton zong a kah mahmah in kigen hi. Donald Trump in pen i gam a dingin kei pen hauhna lamah ka lawhcing khin a ahi zong i gam a dingin ah ken pen na hoihtakin i sem ding, i gam nambat khatin i koih ding a, gamdangte tawh kizopna sum le paivai ah i gam a ding phattuamna hong pia i nah leh pen i kizom ding a, siatna hong pia i leh i khaktan ding hi cih thu mipite tungah nak gen mahmah hi. America in na hoih i sem kik ding hi cih pen Donald Trump i ngimna le mipite tungah a tangkopi pen hi. Clinton in tu laitakin amah i sepsawmna pen i gam a dingin ah numeite mahmah zong dingto ding hi hang cih pen ama i deihna bulpi hi in tu laitak pen hong tung ding mai kal sung ahi zong tu kal sung amau gelh pen kiselna lianpi thudotna munpi kinei ding ahih man hih pen mipi in ngaklah mahmah uh. Tu laitak pen Donald Trump in ngah mahmah cih thu kiza hi. Kawlgam sunga thupiang tuamtuamte lakah news a kiza tawm ahi. BBC reporter nasem Ko Ni Lin pen March kha 27 ni-in thong kikhum cih thu news panin kiza sawn a, hih Ni Lin thong kikhumna pen kha 3 sung cih hi. Bang hanga thong kikhum hiam cih leh tu laitaka Mandalay a a beisa lungphona sungah palikte mawhsakna pawlkhat kimu hi cin palikte in mawhsakna tuamtuam tawh Ni Lin pen thong kikhumsak uh hi. Kawlgam sungah tu laitak thuthak tuamtuam kizakna lakah Singapore kumpipa Kawlgamah hong hawhna thu hangin Kawlgam kumpi Htin Kyaw le Aung San Suu Kyi te tawh kilimho mahmah hi. Kawlgam sung pen December kha a kipanin ah Singapore ah visa kul lo ni 30 sung tam theih nading zong Singapore ah kumpipu Lee in hoihtakin tenzawk takin gen hi. Aung San Suu Kyi tawh kihona ah Kawlgam in siahpiak dan ahi zongin ah cidamna tawh kisai sang le zatote pen nasiatakin mailamah nong panpih nading uh le kizop nadingin hih pen mazang taka kalsuan theih nadingin hong panpih un cih Pu Lee kiangah, Singapore kumpi Pu Lee kiangah limtakin sih vaikhakin vaikhak hi. Middle East ah Israel gam sungah Tel Aviv market vanzuakna innpi sungah mi nih, Palestinian te mi nih thautawi in mi kap uh ahih manin mi nga in sih lo a, hih pen koi pana hong pai hiam cih leh tu laitakin ah amau pen Zata khuapi gei pana hong pai hi cih thu, West Bank lam mite hi cih thu Israel palikte in nak kan mahmah uh hi. Hih pen a kapna sungah mi sagih bang liamin mi li bangin sih lua hi. Mi nih misual terrorist nasemte pen tu laitak Israel gam sunga West Bank lam le Israel sunga Israel galkapte i kido mahmahna thu nakpi takin a buai kawmkal ahi pen tu laitaka market sunga thupiang Israel gam sung palikte buai mahmahna news a kiza hi. ZBC News nisim thuthangte na theih nop leh YouTube channel te ah, Facebook te ah na pai lecin Zomi Broadcasting cin at lecin hong suak pah lel ding hi. Puak nop le gen nop thuthak tuamtuamte, Zogam thu, leitung bup Zomite omna tuamtuamte zong na puak nop le zu hong tung ding a ngai khempeuh Zomi Broadcast, kei Pau Thawn Kap, Zomi Broadcasting News nisim leitung thuthak.